Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack, Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Jess and Mary Soriano, Johnny and Juanita Manyala, Rodel and Jinky Manyala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizali Gatus, Jeronimo Junior, Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Laisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir family, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, James and Elisa Santiago, Devotos ning Virgen Maria, Tungol Salcedo family, Clarita Ann, Marjorie, Estelita, Clarice, Maybelline, Maria Angelica, Kamadero ng Virgen Dolorosa, Macario Mendoza, Agustin Mendoza, Aniceta Bituin, Benedicta Coronel, Feliciana de los Santos, Bong and Son Bautista, August and Seni Manluta, David and Nobio family, Vice and Nor Serrano, Boy and Mirna Bituin, Victor Bituin, Herman Bituin, Juanita Turla, Paulina Turla, Rebecca Evangelista, Tess Sunglao, Quintin de los Santos, Lita de los Santos, Mariano de los Santos, Manluco family, Maria Evangelista and family, Braulia Guanlao and family, Crusaders of the Holy Face of Jesus, birthday, Attorney John Miguel Salcedo, Celsi Sales, Ogie Ocampo, Amado Santiago, Emilia Santiago, Herbert Chamson, safe trip, Irma Tamayo, successful operation, Seng Ocampo. Para king makapasubaling kayadwanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Undarbe, Franz Aldrin, Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel, and EJ Valentino, Joseph Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Michaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Gob Dennis Pineda, Vice Gob Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra, and Mary Clo Mahia, Michelle Pauline Deirit, Eileen Gonzalez, J. Christine Zen, Estela Marie Ocampo, Patrick Janina, Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Bata, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, Jennifer, and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Chase Yvonne, Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April and Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo, Alicia, Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manluta, Jay and Chi Carreon, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo, Crisalin Gatus, Ralph John Romel, Ramil Rodenel and Raymar Manluta, Florentino and Melba Suva, Larry Garcia, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan Jeffrey Reyes, Ching and Divine Clemente, Jeffrey Cowling, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Bobby Albert Yano, Maria Gueco, Roman and Miracle Justin Baste, Nicasio Gueco, Ronald Flores, Eileen Manyalak and family, Randolph Sanchez and family, Joselito Sanchez and family, Christian Jerey Evangelista. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Luzon, Lucia Infante, Ines Torres, Zaccheus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Manyala, Louis Gosum, Josie Hinco, Edward Manluta, Jordana Mesetti, Gabriel Ragones, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josepina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Paul Castro, Miracle Justin Baste, Ira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuazon, Among Raul, Beth Edwina Bandong, Jeriel Bert Cubacub, Alaudia Lasam, Esteban Bituin, Alfredo Serrano, Ryan James, Ramon and Linda Tuason, Rosario David. Para king kapayapan da ring kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Asegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cirilo, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Roylan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merehilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilario, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Archenico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelo, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Alberto, Abelardo, Rita, Antonia, Eugenio, Clarita, Almario, Brigido, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Obstain, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria, Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Junior and Senior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Domingo, Mirna, Pablo, Elfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cirilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Ofelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Jerry, Danilo, Eufrasinia, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidro, Segundina, Esteria, Nicolas, Valencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delpin, Severino, Maxima, Elena, Perfecto, Doctor Galigaño, Coronel, Jerry, Jose, Amelia, Coronel, Ruben, Fer, Jerome, Perseveranda, Ronel, Micaela, Juan, Domingo, Tarcisio, Remio, Juanita, Efren, Luciano Senior and Junior, Marlene, Basilio, Marciano, David Senior, Maria, Bienvenido, Rodrigo, Yoreli de los Santos, Alfrea, Alfreca Martinez, Romeo, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Maura, Serrano, Rosario, David, Teresita, Dizon. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang gatpanapun pu kekayu ngan. Magrasyang gatpanapun mu naman pu. Martis ning ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin, ngeni pung aldong iti, pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Juan Crisostomo, metung a obispo at doktor ning kekatang Santa Iglesia. Ngeni, ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala reng kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa, ika ing sikanan ding sablang manalig keka. Gewa mi i Juan Crisostomo, bantug king gelingan nang magsalita, makabayani king keyang delanan a kasakitan. Mabiasa ke sana king keyang turu at akamtan ing tetagan ibat king matyaga nang kapibabatan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat Pablo karing tau Corinto. Mengari ya king metung a katawan, ating dakal a dake, i Kristo. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio o Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan na ning metung mung Espiritu. At itamu ngan, minum tamu king metung mung Espiritu, uling dakal lang dake ring bibilug king katawan at e mu metung a dake. Uli na niti, ikayu ngan katawan na kayung Kristo, at ing balang metung kekayu, dake ne. Binili na la ning Dios king iglesia ring sabla king sukat dang pagbilian. Mumuna, ring apostol, kadua, ring propeta, katlu, ring talaturu, a kaybat ding darapat mala, a detang ating upayang manulu, o makasaup karing aliwa, o mamahala karela, o magsalitang miyayaliwang amanu. E la ngan apostol o propeta o talaturu, e ila ngan ating upayang dapat mala, o manulung sakit, o magsalitang aliwang amanu, o magpalino nung nanu ing kabaldugan da reting amanu. Pagnasan yu la sanang lalung akamtan ding maulagang kalam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Itamu ing balayan na, ding tupa ning keyang kawan. Ulitan taya pu. Itamu ing balayan na ding tupa ning keyang kawan. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula, samban ye, lumapit ko keya, kambe ring masayang dalit. Pakibat pu. Itamu ing balayan na ding tupa ning keyang kawan. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Pakibat pu. Itamu ing balayan na ding tupa ning keyang kawan. Ding pasbul ning templu na, kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian, pasalamatan ye, layung purian. Pakibat pu. Itamu ing balayan na ding tupa ning keyang kawan. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat kapilan pa man. Pakibat pu. Itamu ing balayan na ding tupa ning keyang kawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus king balen ning Naim, tinuki la keya ring alagad na ampon ding dakal a tau. Inyang atin ne king angganan ning balen, asaganan na ing metung a libing. Ing mete, bugtung yang anak a lalaki ning metung a babaing mebalu. Dakal lang taung ibat king siudad ding mekipaglibing. Panakit ning Ginu king babaing mebalu, melunus ya keya. Inya sinabi na keya, "E ka tatangis." Kanita, linapit ya at dikila ne kalapayan, at ding mamusan tinuknang la, nganang Jesus, "Bayung tau, sasabian ku keka, mibangun ka." Ing mete, linukluk ya at saka ya migsalita, binye neng Jesus kang ima na. Mengatakutan la ring sabla, at pinuri re ing Dios, ngara, "Ing metung a maragul a propeta, linto ya busal tamu. Dinatang ya ing Dios ban neng iligtas ing keyang balen." Iting balita tungkul kang Jesus, kinalat king mabilug a Judea at karing kasiping a balen. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Tuesday pu kekayu ngan. O, kumusta na ko pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. Amen. Amen. Uling God is good. All the time, God is good. Yes, tutung mayap at malugud ya kekatamu ing Apung Ginu. Amen? Amen. O ban mas panandaman ing grasya at tula na ning Dios king balang metung, malyari pu nung ing kasiping yu, pakisabi, nung babai ya, pakisabi yu ngeni keya, "Happy Tuesday, malago." Nung lalaki ne man, "Happy Tuesday, masanteng." Sige pu, sabian tamu karela. E yu pu ata asabi. Ali. Dapat pu makanyan parati ing gagawan tamu. Itang mayap, itang masanting kareng aliwa, ing akakit tamu. Uling ing Apung Ginu, makanyan ya parati kekatamu. Amen. Amen, ne pu. Martes ning ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pu ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing kapiestan na ning metung a santu. Ninu? I San Juan Crisostomo. Ing lagyu na pung apelyidu nang Crisostomo, ne pu, mangabaldugan yang ginintuang asbuk. Bakit? Uling iting obispo, iting pari, ginamit na ing keyang gelingan at kabiasnan ban panalakaran ing kekatamung kasalpantayanan. Angga king katataulian, ne pu, penalakaran na i Kristo ing keyang pamibie-bie. Sana ikatamu man, makanyan din ing kekatang gawan. Amen? Pwede ne pu ita? Ay, ali, ne pu. Well, ngeni pung aldong iti, nanu pu ing malyari tamung bakalan? King ebanghelyu tamu pu ngeni, dimdam tamu nung makananu i Jesus, pepasoblian neng mie ing anak na ning metung a babaing balu, karin king Naim. Ne pu, ing Naim pu, metung yang malating balen karin king Galilea. Lalabas ya mu ing Ginu, ne pu, kayabe ring alagad na, ampon ring dakal a tau, sabi na ning ebanghelyu. Mekad, e de man balu ring mismung kemate ni Jesus. Agyang sigurung i Jesus, uling kerakalan da ring tau, mekad anyang mumuna, e ne man apansinan, o ne man sikasu, ne pu. Pero nung pansinan tamu pin pu, ane pu, ala man minyad saup king Ginu, ban pasublian neng mie ing anak na niting babaing balu. Pero ing Apung Ginu yang mig-initiate. Kareng pung aliwang ebanghelyu, either lalapit la king Ginu, ban paulu, ila mismu, dakal tamu pu encounter makanita, ne pu king ebanghelyu. O kaya naman reng aliwa, ating milalapit king Ginu para karela. Kalimbawa pu, itang ebanghelyu tamu napun, ing metung a kapitan da ring sundalus, linapit ne itang ipus na, ne pu king Ginu tang Jesucristo, na malapit nang mabibina, at kinayap ya. Alimbawa pa, na linapit da keya, tatandanan ye pu itang ebanghelyu tungkul king metung a paralitiko. Ne pu, nung nukarin dinalan da king bubung, ban kanita, uling king kerakalan da tau, ating midala keya kaya, king Apung Ginu, king Ginu tang Jesucristo. Maralas, ating lalapit king Apung Ginu, o kaya lalapit da la king Apung Ginu, ban paulu, o kaya pakayapan na la. Pero, ing ebanghelyu tamu ngeni, aliwa ya. Bakit? Ibat kang San Lucas, uling i Jesus mismu yang linapit at pepasublian neng mie iting anak na niting babaing balu. Agyang ala man minawad keya. Atin ko pu bang dimdam na ating linapit king Apung Ginu ban pasublian neng mie? Ala. Ing Ginu tang Jesucristo, ing keyang initiative. Jesus did not ask the widowed mother if she believes in him or not. E da kalupa reng aliwang ebanghelyu. At ini pung milagrung iti milyari, ala ya kareng aliwang ebanghelyu. Ing version na mu pung San Lucas, yang atin kaniti, the three Gospels, ala la kaniti. Unique ya iti kang San Lucas, ne pu. Napapakit na nung ninu ing Ginu, ampo ing nanu ing nature na ning Apung Ginu. Kaya adwa pung bageng lawan tamu. Mumuna, Jesus is the dryer of our tears. Ulitan ke pu. Jesus is the dryer of our tears. Amen. Amen. I Jesus yang tagapulis da ring kekatang lungkut, lua at sakit. Amen? Amen, ne pu. Ala neng asawa iting babai. Yang dili ing anak na, yang pag-asa na, kasaklap rugu ing milyari keya. Balu tamu pu, inyang panaun da di Jesus reng balu. Ne pu, second class citizen la. Mewala ya pa ing anak na, na panaliga na. Lawan ye pu ing sitwasyun na. Imaginan ye ing sitwasyun na niting babaing balu. Balamu pinagsakluban siya ng langit at lupa. Yang diling kakapitan na, yang pag-asa na, mewala ya pa keya. E pu ba sobrang sakit ita bilang metung a ima, bilang metung a babai? Kaya, agyang ala ya man sabian, ing Ginu balu na ing sakit a keyang panamdaman. Actually pu, kabang babasan ke ing Ebanghelyo, mipatuknang ku ketang amanu na ning Ginu ngana, e na ka tatangis. E na ka tatangis. Balu na ning Ginu ing sakit a panamdaman na niting babaing balu. Kaya agyang e na maninawat king Ginu na pasublian neng mingit ing anak na, ing Ginu ya nang mismung ginawang paralan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, makanyan ya pu gagalo ing Apung Ginu king bie tamu. Potang masakit na, potang masakit na, potang isipan mung e mu na agyu, potang mabayat na, pansinan mu ating biglang datang king bie mu, na agyang pakananu, magpakayan king sitwasyun mu. Yan ing malinong ikit tamu king Ebanghelyo. Minsan ating datang a blessing, ating datang a tau mamie comfort keka. Ya pin ita ing panwalan ku ing Apung Ginu. Na sasabian na keka, e ka magdili-dili. Kayabe mu ku, balu ku la ring sakit mu, kaplas mu, lungkut mu, ring kapagalan mu. Aintindian da ka. Yan pu ing metung a malinong akit tamu king Ebanghelyo. Agyang e mu sabian ring lungkut mu, kapanamdaman mu, balu na la ning Apung Ginu at panamdaman na la reti. Makanyan ya ing Ginu kekatamu. Lawan yu na, e naman pu inawad niting babai king Ginu ing pasublian neng mie, pero ing Apung Ginu, ikit ning pagnasan na ning pusu na, pepasublian neng mie ing anak na. Ing Dios na panwalan tamu, malunusan ya, maganaka ya, at kapilan man aintindian na katamu. Amen. Amen. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, kareta pung sitwasyun na balamu sukung-suku na ka, mabayat na keka ing bage-bage, king pamilya mu, king kekang pamibie-bie, e ka migaganaka. Datang ing Ginu ban paramdam na kekang kaluguran na ka. Aintindian na ka. Kayabe me, kikiak ya potang kikiak ka. Manasakit ya potang manasakit ka. Potang mapagal ka, panamdaman na itang kapagalan mu. Kaluguran na ka ning Apung Ginu, yan ing tandanan mu. Amen. Amen. E ya pu ba makapasno ing ebanghelyu tamu ngeni? Makapasno ya, ne pu. Kaya kekatamu pu ating pagdalanan mabayat ngeni king bie, ayan ing Apung Ginu. Na e mu kabud makalawe, nune gagawa yang paralan, ban agyang pakananu, gawa nang mayan ing sitwasyun tamu. Jesus loves us. Balu na la ngan ring laman ning pusu tamu, ring sakit, kaplas, ampon lungkut tamu. Magtiwala kamu keya. Good news is about to happen soon. Amen. Amen. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti, hashtag, minsan ku ne pung binye kekayu ing hashtag ini, pero malino taya kasing ikit ini king kekatang ebanghelyu. Nanu ing hashtag tamu? E kami gaganaka, atin tamung Dios a maganaka. Malyari taya pung ulitan. Hashtag, gaganaka, atin tamung Dios a maganaka. Yan ing malino nang pebaga kekatamu. Kadua at katataulian pung puntu na akit tamu king ebanghelyu. Nung nandin, Jesus is the dryer of our tears. Ngening kadua, remember, Jesus is the master over life and death. Ing Ginung Dios